Oi, Bos. 3 bulan motor ini, Bos. Aduh, kau lagi. Minta waktu lah, cak 2 hari, eh. Ah, besok, pokoknya besok. Iyo, tenang bae besok. Aku ada duit sore ni, eh. A few inches later. Eh, Bos. Apo cak susah nian tu? Apo dio kau ni? Aku ni baru ditagih nah motor ini oleh debt collector. Bae kau tu bener dikit, tato banyak. Nah, tu nah. Kau jingok lah. Beduit itu wong itu. Kira sana, kau tegik sana. Ado duit, Jok? Dak katek. Bos, dak katek duit budak. Ah, dah, mak mano pulo kau ni? Eh, melok caro ini budak. Iyo. Coba, tak ada dulu. Dak katek, Kak. Periksa lah, periksa kau, eh. Ngapo lembek-lembek ini? Cak sosis benyek. Aduh, Kak. Aku tadi tu dak pakai sempak, Kak. Celano aku ni bolong, Kak. Gelinan, Kak. Ih, jorok ni kau ni jadi wong. Dak besempak. Coba cem tu. Mai.